Bei mir hagelt Trophies, Mann. Soll doch nicht zum Blödsinn. Here you go. Come on, I don't got all day. All right. Thanks. Yeah. Next. Next. Ja, musst gar nicht meinen, kannst du bei mir an den Tisch hocken. Ah, so, Chicken Chicken da, wo ist der Shit? Geh aufs Weg. Dort bist du. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Hey, is someone talking? No? I don't hear anyone. Jetzt könnte ich da hin, oder kann ich auch einen leeren Platz? Nicht. Help them here, show force. Show Guys, force, don't danke. Fuck with me when I'm hungry, okay? Oh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. All right. Sollen wir da bleiben, den Neckel ziehen? How about this? Siehst du, da Hey, bleiben? all right, shit, man. Relax, okay? Go. Fuck, eat. Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? Whatever, man. Hey, you, here I come. Huh? Schon wieder. Lay down, it's time to die. Jetzt muss er schon wieder da schritten, Boy. Sieht man. Ist einfach eins kassiert, ja. Ja, trotzdem hat ich gerettet. Oh, schau. Der Tresen mit seinem Gesicht putzt. Das ist also wirklich Hochsicherheitsgefängnis da. Ja, sieht so aus, ja. Kannst einfach in die Küche ein Messer schauen. Zurückziehen, Back away. Zurückziehen. Ah ja, Come on, scumbag. Come on, come on. Das hat einfach nichts gebracht. Where you going? I'm gonna cut you. You won't stop me. You can run, but you can't hide. Ich habe die Pfanne ins Gesicht gerührt. Let me carve you up. Slow me down. Come on, come Ja, Man, I'm gonna cut you. Come on. on. Where you going? Slice him up. Ja, aber ich rühre es ihm einfach so ins Hast Gesicht. nicht Es getroffen, du nur. Mal, aber es passiert einfach nichts, das wäre irgendwie aus Oh, ich Watte. sag, du hast nicht getroffen. Boah, jetzt kriegst du aber böse parat schneller. Oh, jetzt habe ich gemeint, der wird gestochen. Ey. Come here, asshole. Yeah, come on. Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first. Come on. Oh, schau, er sticht ihn wirklich an. Take this. Bring ihn, Mann! Mach Die den weg. Abreibung seines Lebens. Ja, verdient. Shit. Watch this, I get some. I hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Just be careful. Ja, komm. So stimmt es nicht, oder? Just lay down and rest for a while. Du bist Pussy. Yeah. Thanks. Machst du dort hin? Tablet-Steckdose. Seh doch nicht ich, Mann. Sicher bist das du. Schau, den klau ich nachher. Hey. Hey. I'm Leo. Vincent, Listen, thanks. Winnie, Mann. Don't mention it. I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right. I'll help you. Just don't get caught. Okay. Oh, der Keep your eyes Druck, ey. sharp. Schau mal, ein schöner Mann, oder? Just watch out for her. Ui. Also ich lenke jetzt die Schwester ab, ist gut. Flirtet ein bisschen mit ihr. Komm, soll keine Faxen. Ich Die frage mich machen- mehr, wie ich nachher dort an dem Kopf vorbeikomme. Die mache ich noch, Harry. Beim Bart vom Prophet. What can I do for you? Wow, jetzt bist du verdammt mutig, Mann. Ja, du kennst mich, Stealth-Boss. Do you know when I'm getting out of here? Harry. Is that why you called me over? Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know? I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long. Okay. Thank you. Jetzt geht sie schon wieder. Hat eigentlich gescheiter gefragt, ob ich ein bisschen Wasser kann haben, oder? Weiß es zwar nicht. Sorry, I'm just getting restless here. That's Musst den understandable. Kopf ablenken. Ja, ich liege im Bett. Ja, mach etwas! So, how did you end up Randalier in oder prison? so. I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense. Oh. You look a bit pale. Is something wrong? No, nothing's wrong. I'm fine. Shit. Ja, ich bezweifle, dass ich da einfach. About that guard. Hast du gehört? Winston needs to do something. Klopf mal hinten ans Fenster oder so. Ja, jetzt kann ich erst. It's hot. Look what you made me do. Ich kann vorher auch nicht können machen bis dorthin. Das müssen auslösen wahrscheinlich einfach, indem du dorthin laufst. Stole it! Wow. Du bist ein So ein Riesen. Stealth-Boss, So ein Mann, ey. Ninja, Mann! Captain is gonna kill me. Oh no. Er geht raus, oder? Anything else? Quatsch mit ihr. Ich bin am Verhungern, ich habe Schmerzen. I'm really hungry. Could you get me some more food, please? You were just served. Wuhu! Jetzt habe ich nicht mehr, wir können die zwei Dings machen. Bist du zu, schn Mitgeschissen. bist zu schnell gewesen, ja. Jetzt stich dich ab mit dem, was ich geholt habe. Das ist ja viel, oder was? Ja, What are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Viele, ja. Das ist ein super Guard. What are you up to? Nothing. Let's Okay. move. Ah ja, dann. Ja, next step, wir holen sie uns, Harry. Du musst klettern. Nachher fielen wir uns aus dem Knast raus. Das ist der Beginn einer wunderbaren Freundschaft. Bra Love. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Hey, What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey, then? Was hättest du besser nicht gesagt. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Und du weißt es, Harry. Sie nannten ihn die Nase. Halb Mensch, halb Nase. Entchen vom Dreier mit Sandale. Ja, sind wir jetzt Freunde, oder nicht, Harry? Meinst Das Game ist jetzt fertig. Du? Oh, ich bin so restless, Mann. Ey. Sind wir eigentlich Zellennachbarn nicht, oder? Oder schon? Sieht so aus. Ha! Ah. Was für ein Zufall. It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. I Okay, mean it, haben wir man. die Bossfrage You schon mal fucked geklärt. yourself, you killed yourself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Oh, böse. Ain't no snitch. Yeah! Oh, okay, das war's für mich für heute. Stream war geil gewesen. You didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Of course I did. You had an idea, I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out. A little bit. Vincent, a little bit. Right. Little bit. Fred, got a minute? I'll be right back, guys. I know people. What's up, Leo? I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. Bring mich darauf, machst du die Räuberleiter. Boy. Ja, es sieht jetzt nicht so schwierig Hey, aus. Fred. What's up? Good. What do you want? Got a couple of workers here. Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. Das war ja leicht. Ja, lässig, jetzt können wir das Dach teeren. No, hurry up. We don't have all day. And we're waiting right here. Hey, see up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Alrighty. Ja, teerst du mal? Oder soll ich teeren? Ich teer mal. Nein, Teer dich und federe dich, Mann. ich bin ein Boss-Teerer. What's up? Schau mal. I hear you're the guy who knows how to get things around here. Well, it depends on what you want. Ein Plattenspieler. A record player. Can you help with that? Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office. And how much would that cost? Money won't help you here. The only way up to the warden's office Druck mal is to den get caught Boden up by an. the man himself. I think you'll find a Ich Verbrechen. Ui. Guard! My broom is busted. Well, don't just stand there. Get a new one. Sure. Mach jetzt! Ah, okay. Du, ja. Alles musst du allein machen da, ey. Weißt, ich habe jetzt die Option Ich will gehabt, zu meinem Fragen, eben von wegen, ich brauche einen Weg raus, Just give me some time. Oder einen Plattenspieler. Und ich habe einfach Plattenspieler gefragt. Over there. Was denn? Er hat gefragt, ob du raus willst, My oder was? first day doing this. Nein, warte schon. How long have you been working up here? Way too long, man. I just need to distract that guard. Then we'll be up there in no time. Yeah. Are we supposed to tar the entire roof? Yeah, pretty much. It's gonna take forever. Got that right, newbie. Also er hilft uns nicht da. Ficker nimmt nur das Geld. Probably not walk on this. Nein, eben, vorher hast ja immer die Option zwischen zwei Sachen und er gefragt, was ich will von ihm. Dann hättest du können auswählen, einen Weg raus oder ein Plattenspieler, und ich habe einen Plattenspieler ausgewählt. Hey man, it looks like Und you wann missed a kommst du denn spot. über? Yeah. Seems like I have. Thank you. You're welcome. Ja, Ich der glaub, du musst einzige. da mal den Ding ablenken oder so. First time working up here? Ja, jetzt spannend ist noch. Ja. Yeah, it's my first. And by God, I hope it's the last. Trust me, I've tried every job in this joint, and this is by far the best one. The view and the smell. Really? Really. Nein, er hat gesagt, der einzige Plattenspieler sei im Büro vom Direktor. Also den kommst du wohl nicht über. Und die einzige Möglichkeit, um dort hinzukommen, ist, wenn er dich persönlich antreten lässt. Also, ich weiß nicht, ob das ein Hinweis ist, wo uns irgendwie könnte weiterbringen, oder ob das einfach so Ja, falls wir einen Plattenspieler wollen, dann ist Geschwafel das ist. ein Hinweis. Nein, aber vielleicht müssen wir ja sonst mal noch irgendwann dorthin, ins Büro. Und dann. Wo? Du weißt. Ja, red jetzt mal mit ihm. You, what are you doing? Just looking around? Go back to work. Red Okay. jetzt mit ihm. Quatsch ihn mal an, komm. Ich kann ihn Kann anquatschen. er jetzt da nicht Ah, wrestlingmäßig? du, warte, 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 du musst nachher. Hey, my broom's broken. Just stay here. Was ein Held. Ja, das wirst du doch nicht. I have to be here when the guards come back. True story. True story, ja. You, Der what kommt are you schon doing? wieder. Nothing. What's the problem? I got you a new broom. Come here. Coming. Ist jetzt heikel, wenn ich da hochgehe. Seht ihr mich denn? Yeah. Jetzt schaut er nicht, Jetzt oder? nicht, ich kann die jetzt nicht verpfeifen. Er ist jetzt Ja, auf der anderen Seite. aber wenn ich jetzt dort die Leiter drauf gehe, seht ihr mich doch, oder? Ah, warte mal schnell. Nein, ich glaube nicht. Oder, warte mal. Ja, so ein bisschen, aber mach's mal. Wird eng. Ah nein, hast du wie im Ui. Boss gemacht. Aber ich habe ihn! Got it. Time to head back. In der Pfeile. Kann man da jetzt noch etwas, sonst noch etwas looten? It's like hard work up here. Nah, it's not so bad. Den habe ich auch schon gefragt, der hat, glaube ich, recht Freude an dem Job da oben. Not too bad. Are you kidding me? Aber ist auch easy, kannst du mal Get draus. to the outside and look Du musst at jetzt da über Ding, tar. Über die Brücke laufen. Fantastic, doesn't it? Holy shit, man. If you like this view, then you've definitely been inside way too long. Maybe, but the tar. Ich finde es wirklich geil. It's hot as hell up here. You're telling me, inmate. This uniform is making me sweat like a pig. Alright then. You should get some beers. Dass es noch Werkzeug Some ist. Nice cold beers. That'll cool us down and make the days go by faster. Yeah, that's true. So, you gonna get us some beers? You think this is a restaurant? Get back to work. Aber das Get ist us jetzt, some beer, man. Das ist jetzt eben wirklich der Shawshank Redemption, weil dort zehren sie eben auch das Dach, gell? Und dann organisieren sie eben wirklich das Bier und so und haben riesen Freude jetzt. True that. True that, boy. Es ist Vincent. Ja, ich bin jetzt da irgendwo rein. Ich muss jetzt. Ah, du musst da hinten rauskommen. Shit, it's locked. Es ist verriegelt, Harald. Help me out. Give me a minute. I'll break open the lock for you. Da sagt nachher niemand etwas. Nein. Du musst wieder an machen. Ja, kann ich auch denken. Was muss jetzt zum Fred gehen? Ja, Scheißel. Und das ist der Deal gewesen.